akkani kolfaadeemuuf na badhaase kennaa gatiin qaali magabuutee nolsi baasa ilaa yeroon keeti naan jedhee sansi ka'e hamma dhaali amman boohee akkani kolfaadeemuuf na badhaase kennaa gatiin qaali magabuutee nolsi baasa ilaa yeroon keeti naan jedhee sansi ka'e hamma dhaali akkamitta kanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo barana itti qabaa tokkoon qabu hojii koo Yesuus hojjatee jarana akkamitta kanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo barana itti qabaa tokkoon qabu hojii koo Yesuus hojjatee jarana kankoo isa duudhe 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 isa kuudhe isa caale isa dhaale isa kuule isa duudhe isa caale kolfaadeemuuf na badhaase kennaa gatiin qaali magabuutee nolsi kaasa ilaa yeroon keeti naan jedhee sansi ka'e hamma dhaali amman boohee akkani kolfaadeemuuf na badhaase kennaa gatiin qaali magabuutee nolsi kaasa ilaa yeroon keeti naan jedhee sansi ka'e hamma dhaali akkamitta kanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo barana itti qabaa tokkoon qabu hojii koo Yesuus hojjatee jarana akkamitta kanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo barana itti qabaa tokkoon qabu hojii koo Yesuus hojjatee jarana kankoo isa duudhe kankoo isa duudhe kankoo isa duudhe kankoo isa duudhe kankoo yeetaan kankoo isa duudhe isa fuudhe isa caale isa dhaale isa caale isa dhaale jedhaa faarsa
እልልታ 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 ሽብሸባ ሽብሸባ እንደምን አላችሁ የተወደዳችሁና የተከበራችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች አከም ጅርቱ ከበጀሞ ፊ ያለተሞ ሰበባ ቀዮ እጅግ በጣም የምወዳችሁና የማከብራችሁ የወለጋ ነቀምት ከተማ ነዋሪዎች ቅዱሳን እናንተን ለማየት እኔና አብሮኝ የሚያገለግሉ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ወደዚህ ስፍራ በመምጣታችን የተሰማን ደስታ ታላቅ ነው። ባየፍ ከንንሲን ጃለዱ ባየ ከንንሲን ከበጁ ጅራቶታ ጎዲና ወለጋ አርፈኒ ፊ አከሱመስ ኡመተ መጋላ ነቀምቴፍ አፉረቲ አከም ጅርቱ ነጋዳ ፈያዳ ሲንጀዱ ወለጋ ታላቅ ታሪክ ያላት ምድር ናት። ወለጋን ሴና ጉዳ ከንቀብዱዳ ኃያላን የተነሱባት ቤቶኒ ከን ኬሰት መደኒ ከን ኬሰት ዳለተኒ የብዙ ሚሽነሪዎች ባለቤት ባየ ተጃጅልቶተ ባየ ፊ ሙደመ ከንታቴ የብዙ ፓይለቶች ባለቤት ሳይንቲስቶተ ባየፍ ከነባታ ብዙ ዶክተሮች ባለቤት ዶክተሮተ ባየፍ አባ ከንታቴ የብዙ ኃያላን ባለቤት ባየ ቤቶተ ባየፍ ከን ኦሚስቴ ወለጋን ለማየት በመምጣታችን ደስ ብሎናል እጅግ በጣም። ወለጋ ድፉ ባየ ዊኔራ ባየ ዊኔ ሰርግኔረ ጀዱ ከሩቅ ሆኜ ነበር ስለ ወለጋ ሲሰማ የቆየሁት። ባየ ፈጎታ እኔን ባየ ወለጋ ከኒና ቱሬ ዛሬ በአካል መጥቼ በማየት የተሰማኝ ደስታ ታላቅ ነው። አረጉ ያራ ከነቲ ቀማንዱ ያርጉት ባየ ከመቱ ጉዳነት ለለደዱ ወለጋ የፍቅር ከተማ ናት። ወለጋም ብየ ጃለላቲ ነቀምቴ ፍቅር ከተማ ናት። ነቀምቴ ብየ ጃለላቲ እዚህ ከተማ ታሪክ ይሆናል። አስመጋላ ከነቲ ሴና ጉዳቱታ እንደገና ኃያላን ይነሳሉ። አያመዩ ወሪ ቤልቶኒ ሂንካው እንደገና ታላቅ ነገር ይሆናል። አመዩ ዋን ጉዳቱታ መጀመሪያም የወንጌል ከተማ ናት። ገልቀመዩ ብየ ወንጌላቲ አሁንም የወንጌል ከተማ ናት። አመስ ብየ ወንጌላቲ ወደፊትም የወንጌል ከተማ ሆና ትቀጥላለች። ገረፉል ዱራት ብየ ወንጌላ ማይኒታቲ ትፉፍቲ ከነገ ጀምሮ እስከ እሁድ ባለው ኮንፈረንስ ቦሪ ጀልቀቤ አንገ ጉያ ጋፈ ድልባታቲ ኮንፈረንሲ ቀምኑረቲ ታላቅ ነገር ይሆናል። ዋንተ ጉዳዋን ዳቱታ የታመሙት ይፈወሳሉ። የታሰሩት ይፈታሉ። የተዘጉ በሮች ይከፈታሉ። ብዙ ልጆች ይነሳሉ። የምድሪቱ በረከት ይመለሳል። እግዚአብሔር አዲስ ነገር አደርጋለሁ ብሎኛል።